Sak hamya, nukhung chukya tei thwijak nukhung khungbrwino rang kisaswk rwinai chubaikha 14 Bojongnagar, Wakhinagar ni Tipra Motha Party ni Block President Deepak Debbarma tei abono karwi tongkha Tipra Mothani juda juda adongrok o chubathani samung bwtango. Hambai chini media rokno. Chwng tini chaita jaga thangjakha, hwnkha khe puila hwnkha khe chwng Oboichoron BC o kaisa khoroksa tini khwna bini khe condolence tongmani. Hwnkhe aboni pore chwng Wakhinagar, ayang Soidiram para, aro hwnkha khe duijona, masa, khoroksani hwnkha khe mane condolence tongo, hwnkhe tei khoroksa hwnkha khe bisina klaijak, mane rugi wngmani onek balokha, 2-3 bosor kahai wng thangkha. Hwnkhe oro bo chwng thangwi chubaikha, hwnkhe tabuk chwng oro sokphaikha. Omo hwnkha khe chini South RC Nagar BC, Murabari wngkha para. Oro bo thangnai wngkha o koyek din 27 tarikh o mane thwi thangkha. Hwnkhe bini family mane tabuk chwrai khoroksa bini tongmani, hwnkhe khub mane borok bo chukyani bisingtwi obo khwnaui chwng chini je elkarni je chini leader rok sahorma bisingtwi borokno kisa misa chubachu rwphaikha. O jaga sabo sabo manjak phaikha norok tini chubathani? Chwng oro phaikha chini block secretary tongo, chini YTF ni West District ni vice president tongo, tai chini local ni tabuk South RC Nagar ni member tongo, chini vice chairman tongo, tabuk chini leader rok je YTF je chalok tongnai, tabuk elkar ni borok bo tongo oro, chwng pal baksa khe phaikheno, hwnkhe chuba phaikha ta. Hambai.